Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde breaking news, aijja onorálla breaking news loi aiccí aijja 1 tarík Junar, Junar 1 tarík 2025. Zetará niki Malaysia mazé Rohingya ókkol asé, itarálla de oinno koum ókkol Malaysia mazé refugee asé, itarálla kúcir hóbor. UNHCR ttu de Doctor Zuleha Fatima, illa Anwar Ibrahim, itará torfóttu fúna giyé de, itará hoi request goijjé de, hoó giyé de, ki hoó giyé de hoilé, zetará niki Malaysia mazé refugee ókkol asé, illa Rohingya ókkol asé, itaráre cúndor gorí azadar sáte ham goittó dibálla, taráre azadar sáte cúndor gorí solto dibálla. Itará cánti no de, yíanore itará, yíanor dóri itará ki goijjé, aros goijjé, zetará niki UN or card asé, illa UN or ókkol asé, itaráre cúndor gorí cántir sáte ham goittó dibálla. Hodún illa gorédde hoiyé, itará nize bade hoiyé de, ham gorá bade thiañ no der. Ham gorá bade thiañ no der, kessú no der, kessú der. Illa Rohingya ókkole ferecani fadde yíanore, illa refugee ókkole cánti no fadde yíanore itará hoiyé. Etolla muúntu itará illa gorí dibo bóli hoiyé, illa gorí dibo hoilé, illa refugee ókkolore, illa Rohingya ókkolore ham cúndor goittó dibálla illa gorí dibo bóli hoiyé, yían óilde hoiyé de itarar torfóttu aros. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggúne sai de yíanolla cúkuriya. Tuáñra video gán share gorí diba, beggún oinno báiyainde fafan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.